Öncelikle herkese merhaba. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de sizlere güzel görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Paylaşımlarımı sevilerek izlenen, herkes tarafından beğenilen oyuncular Erkan ve Yağmur Öztürk'ten olacak. Birbirine yakışan çift yapımcıların güzel görüntülerini, güzel paylaşımlarını bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.